Быйыл 2021 сыл бу муус устар 12 күнүгэр Юрий Алексеевич Гагарин барахсан космоска көппүтэ оруобуна 60 сыла туолар эбит. Наһаа даҕаны үөрүүлээх, наһаа даҕаны үчүгэй кэм этэ. Онно биһиги оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар этибит. Мин тохсус кылааска үөрэнэр этим. Комсомольскай тэрилтэ секретаринэн сылдьыбытым. Уонна дьэ онно наһаа үчүгэйдик биһиги бэлиэтээбиппит физика учуутала дьэ онно биһиэхэ бэсиэдэ бөҕөнү оҥорбута. Биһиги үөрэн-көтөн наһаа даҕаны дойдубутунан киэн туттуубут онно өссө күүһүрбүтэ. Гагарины көрө туохтаан истэммит дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолбуппут. Оҕолор бары оскуола оҕолоро бары үөрэн-көтөн сылдьыбыппыт. Оттон туох уонна сыл аайы даҕаны ити Гагарин көппүт күнэ диэн куруутун биһиги ханыы ахта сылдьааччыбыт. Бу күн бүгүҥҥэ дылы бирээмэтэ олох наһаа үчүгэйдик туохтуубут. Оскуолаҕа ити 68 сылтан физика учууталынан үлэлиир кэммэр куруутун оскуолаҕа ити Юрий Алексеевич Гагарин туһунан кэпсэтэн ааһааччыбыт, үөрэн-көтөн оҕолор эмиэ наһаа үчүгэйдик санааччыбыт оҕолордуун. Оннук. Онон оттон биһиэхэ биһи дойдуга саамай үөрүүлээх-көтүүлээх, чахчы даҕаны Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууну көрдөрөр олох дьикти түгэн буоллаҕа дии. Онон биһиги Юрий Алексеевич Гагаринынан киэн туттуубут кыра эрдэхпититтэн билиҥҥэ дылы бара турар. Юрий Алексеевич Гагарин оттон улахан үрдүк киһи буолар. Аан дойдуга аан бастакыннан космоска таххыбыт киһи буолар. Итини киһи барыта билэр. Бу күн ити хайдах этэй диэн темаҕа мин онно сэттэ сааспын нэһиилэ туола сылдьар киһи этим, бастакыны бүтэрбитим быһыылааҕа. Аас бүтүннүү уулларыы бөҕө, киһи бөҕөтө таһырдьа иһиттэ хотокко сылдьар. Арай өйдөөн хаалбыт темабар буоллаҕына Юрий Левитан радиоҕа доргутар. «Внимание, говорит Москва» диэн били. Ону уонна бу сэрии Аҕа дойду сэриитэ бүппүтэ аҕыйах сыл буолар бу оччолорго. Уонтан эрэ таххаһыы буолбутун кэннэ ити Левитан саҥата элбэх киһини сэрии саҕанааҕы дикторскайынан долгуппут быһыылаах. Внимание, говорит Москва, передаем туох диэн этэй? Скоро сообщение диэҥҥэ. Онно буллаҕына дьэ биһиги ол олбуор иһигэр биһик талбах бөҕө буолла сүүрэ көтө сырыттахпына дьоннор эмээхтэрин дьэ хотонноруттан таххан кэлэннэр дьэ сураҕалаһыы бөҕө буолла Москва аҥарар Москва аҥарар мас улуйа турбут оҕонньоттор эмиэ олох тохтооннор дьэ бары дьиэҕэ киирдилэр Онно буоллаҕына ол ийэм аҕам остуолубайтан истибиттэрэ этэ онно улуу үрдүгэр улахан баҕа хара рупор турбут. Ону ол ийэм кэпсиир этэ эмиэ туох буолла диэн. Ол космонавт көтөр эҥин диэн ким даҕаны эрдэттэн эппэт буоллаҕа. Ону өйдөөн хаалбыппын. Онтон дьэ космоска Юрий Алексеевич Гагарин диэн киһи аан бастакы аан дойдуга космоска көтөн таҕыста диэн кэпсии тураллар эбит. Ону истэн баран дьон барыттан онно сознательно үчүгэйдик космос туһунан өйдөбүл аҕыйах быһыылаах этэ. Уу, дьэ хата сэрии буолбатах диэн кэпсэтэр мээхиттэр үөрэллэрин өйдөөн хаалбыппын. А так дьонто ол онно ол космонавт кэлэн түспүтүн кэннэ дьэ мунньах бөҕө Үөрүү-көтүү бөҕөтө били сэриигэ кыайбыттарын курдук. Ону били ийэбэр остолобуойга баран иһэммин кулууп иннигэр киһи бөҕө мустан турарын өйдөөн.